Den otro informe, na inicio di luna di juni ta tuma luga pa prome bes na Aruba e Healthcare Conference Aruba 2005. Esaki riba iniciativa di Parlamento di Aruba, Corsou, Sint Maarten y di Hulanda. E meta di e conferencia ta pa promove mas union den trahamento riba tereno di salud publico entre islanan den Caribe Hulandes. Un delegacion di Aruba ta di bishita na islanan den Caribe Hulandes e siman aki den un esfuerso pa promove y invita mas participante na e conferencia di salud. Ta mas importante pa no solamente organisa evento, pero tambe pa conta cu participante di calidad y orador reconoci mundialmente. Den e cuadro ey, recientemente un delegacion di comision organisador di Healthcare Conference Aruba a biaha pa Merca y awor pa isla den Caribe Hulandes. Nos tin confirmacion caba di minister di Hulanda cu lo participa. Lastimamente no lo por ta pa tur 3 dia, pa sigur sigur e prome dia di conferencia, ta minister Edith Schippers. Nos tin confirmacion tambe di minister Bernard Whiteman di Corsou, cu tambe lo participa na congreso. Y segun mi ta bisa, vooral di islanan nan ta comprende cada bes mas miho kico ta e spirito tras di of den e congreso, kico ta loke nos kier logra cu e congreso. Y ta pensa nos ta pasa na hermana islanan atrobe, pa asina dialoga un biaha mas cu nan y pa wak tambe nan banda di medaya di y wak kico ta nan preferencia, kico ta e aspecto mas importante pa cada isla. Paso con bay nos tin hopi problema en comun, pero tur isla toch tin un problema hopi specifico tambe. Entre dia 1 pa dia 4 di juni proximo ta tuma luga e prome Healthcare Conference Aruba, un idea cu a sali for di e ultimo reunion interparlamentario di Reino Hulandes IPCO. E enfoke durante e conferencia ta pa yega na mas y miho colaboracion, of pa reforsa e colaboracion entre partnernan di Reino pa yega na solucion pa retonan comun den ramo di salubridad en general. I believe that St. Martin is in line with the vision of the Minister of Aruba. We are on board with the conference. We are on board and working together as the islands in terms of better quality healthcare. So I am happy to look forward to the conference, even if my person cannot attend, that a minister attends on my behalf, but that we are willing to work with Aruba and the other islands on this. So for sure, we want to look at the evaluation of a dental committee and also in terms of broadening the inspectorate, the regulations for that, and the IHR, also regulations, and basically policies that cater towards the betterment of healthcare. Healthcare Conference Aruba lo tin como enfoke cuater tema importante: e sistema di cuido di salud den comunidad chikito den Caribe, cuido di salud for di un sistema di enfoke riba produccion pa un sistema riba enfoke di calidad y for di cuido dividi cual parti riba su mes, pa atencion integra, cuido holistico y colaboracion den y entre paisnan partner den Reino Hulandes. E conferencia por ta solamente un exito si tur isla participa. Y participacion no solamente banda di politico, no? Dus minister, no? Pero tambe participacion di parlamento, no? Participacion di loke mi ta yama beleidsmakers, no? Dus op bij papia beleidsmakers, esunnan cu ta traha e policy, e beleid, no ta politiconan so. Politiconan ta parti chikito di totalidad, pasobra bo pensa tambe esunnan cu ta traha den sector di salubridad. Y e parti di sector publico, bo pensa tambe riba tur esunnan cu ta duna servicio e fonan a parti di sector publico, pues bo pensa riba nurse, doctors, nan, etc. Dus nan participacion tambe ta importante, paso e congreso aki ta no solamente pa trece isla mas cerca di otro, pa asina nos por yuda otro bay dilanti den salubridad, pero tambe pa trece un banda e mundo di esunnan cu ta eherce e ofishi di salubridad, manera mi bisa doctor, nurse, etc. Maar tambe e beleidsmakers un banda. Dus esunnan cu ta traha den directie volksgezondheid, pero tambe politiconan, pa trece un tiki mas cerca di otro, pa asina nos por comprende otro un tiki mas miho. Profesional medico cu participa lo ricibi 18 punto di acreditacion pa parti di e programa cu ta encera e sesion di dia 1, 2 y 3 di juni pa cualifica pa acreditacion. Durante e conferencia tambe lo tin un exposicion di producto, servicio y ekipo medico. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. E oradornan lo presenta Derek Haas, Project Director for Value-Based Healthcare Delivery y fundador di Avantgarde Health. Recientemente Derek Haas a haci publicacion di Harvard Business Review article How Not to Cut Healthcare Costs. Tambe Dr. Jocelyn Elders, un profesor di Public Health na University of Arkansas. School of Public Health y tambe na Clinton School of Public Policy.